بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как ахӀиялъулги, гьединго къамат гьабиялъулги бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго, нехеца цебесеб дарсида цӀалана, суннатаб бугин абун, цо чияс рецӀун ралел какал тӀатӀал ралел ругонани, яги кӀиго как данде абун бугонани, яги бецӀун балеб какги, заман щвараб какги балеб бугонани, гъос тӀоцебесехъе как ахӀизеги, гьединго жиб-жиялъе къамат гьабизеги суннатаб бугин абун. Гьединго нехеца цӀалана чӀужугӀаданалъеги, гьединго бихьинавищ, цӀоявищ жив хьаларев чиясеги балъго къамат гьабизе суннатаб бугин абун. Амма дой чӀужугӀаданалъ жинца руччабазе как ахӀанани балъго, гьеб мехалъ карагьатаб гьечӀин абун, амма тӀатун рагӀизабун гъолъ ахӀулеб бугонани как хӀарамаб бугин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана жамагӀаталде ахӀизе суннатаб бугин абун, шаргӀалъ жиб тӀалаб гьабулеб суннатаб как бугонани, жиндихъ жамагӀат гьабун как базе суннатаб какихъ, гьеб как базе ахӀизе суннатаб бугила гӀидалъул как бугониги, яги таравихӀазул какал ругониги, таравихӀалдаса витруялъул какал отдельно ралел ругонани, яги бакъ-моцӀ кквеялъул как балеб бугонани, гьелъие ас-салату яги ас-салата жамигӀа абун гьединан ахӀизе суннатаб бугин абун. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана жиндир рагӀиялдаса гъоркьа бахъанин абун, жамагӀаталъе ас-салата жамигӀа абун ахӀиялдаса, гьеб жамагӀаталъе абураб рагӀиялдаса гъоркьа бахъанин абун, жиндихъ жамагӀат гьабун как базе сунналъулареб какги, гьединго жиб отдельно балеб какги гьелъулъ ас-салата жамигӀа абун ахӀизе суннатаб гьечӀин абун, гьединго суннатаб как абураб жолдасаги гъоркьа бахъанин абун, цояс назру абун тӀаде босанани суннатаб как, гьелъулъ ас-салата жамигӀа абун ахӀизе суннатаб гьечӀин абун, гьединго жаназалъул как балеб бугонани, гьелъулъги ас-салата жамигӀа абун ахӀизе суннатаб гьечӀин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс: «وشرط فيهما أي في الأذان والإقامة ترتيب أي الترتيب المعروف فيهما للاتباع». Гьеб как ахӀиялъулъги, гьединго гьеб къамат гьабиялъулъги шартӀ бугела, шартӀ лъолела, как ахӀиги, къамат гьабиги бегьизе кканани, малъизе кканани тӀадаб буго, шартӀ буго гьеб кӀиялъулъго тартиб цӀунизе, ай нехеда жиб лъалеб гьеб кӀиялъулъго, ай как ахӀиялъулъги, къамат гьабиялъулъги нехеда лъалеб, нехее машгьураб тартиб цӀунизе тӀадаб бугела, шартӀ бугела гьеб. Ай как ахӀиялъул рагӀабазда гьоркьобги, гьединго къамат гьабиялъул рагӀабазда гьоркьобги тартиб цӀунизе тӀадаб буго, гьеб къамат гьабиги, гьеб как ахӀиги бегьизе ккананани. Аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда нахъвилълъиналъ гӀоло, гьеб как ахӀиялъул рагӀабазда гьоркьобги, гьединго къамат гьабиялъул рагӀабазда гьоркьобги тартиб цӀунизе шартӀ бугела, тӀадаб бугела. Гьединго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьеб къамат гьабиялъул рагӀабазда гьоркьоб тартиб тейги, гьединго как ахӀиялъул рагӀабазда гьоркьоб тартиб тейги, гьелъ ккезабулела дов чи как ахӀиялдалъунги къамат гьабиялдалъунги жив васандулев вукӀин. Гьелъ цинги шаргӀалда чи диналдалъун васандизе гьелъ биччаларо. فإن عكس ولو ناسيا لم يصح. Как ахӀулев чияс яги къамат гьабулев чияс гӀаксалда как ахӀанани яги къамат гьабунанани кӀочон бугонигицин, гьесул как ахӀиги къамат гьабиги бегьуларила. Мисалалъе босун, дица как ахӀулеб бугонани, «حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح» абун, гъоб бакӀалдасан гӀакса ахӀулеб бугонани, яги нахъасахун цебехун ахӀулеб бугонани, яги къамат гьабулеб бугонани гьединан гӀаксалда, кӀочон ахӀананиги яги кӀочон гьединан къамат гӀаксалда гьабунаниги, гьесул как ахӀиги къамат гьабиги бегьуларила. وله البناء على المنتظم منهما. Гьев как ахӀулев чиясеги, гьев къамат гьабулев чиясеги бегьулела, жинца дов как ахӀиялъул назмуялда, ай низамалдаги, гьединго къамат гьабиялъулги низамалдаги жинца гъоб как ахӀиги, гъоб къамат гьабиги бацӀцӀине бегьулела, гьеб къамат гьабиялдасанги, гьеб как ахӀиялдасанги. Мисалалъе босун, дица жиндица как ахӀун букӀана «ХӀайя гӀала салагьалдаса бахъараб байбихьун началалдеги вачӀун». Ай, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ла илагьа иллаллагьги абун, цӀидаса началалда вачӀана дун. Ай, «ХӀайя гӀала салагьалдасан» как ахӀизе байги бихьун, началалда вачӀана дун как ахӀиялъул, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбарин абун ахӀана дица как. Гьагъаб Аллагьу акбар, Аллагьу акбар ункъо нухалъ абун, дица абуна гурищха, гьагъаб бакӀалдасан дица дальше как ахӀун продолжить гьабизе бегьулила, гьединго къамат гьабизеги бегьулила, гъодинан низамалда продолжить гьабизе бегьулила, гӀаксалда байбихьун букӀараб как ахӀиги къамат гьабиги. Амма «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цӀидусалъ как ахӀизеги, гьединго цӀидусалъ къамат гьабизеги хирияб бугила, щайгурелъул досул доба каш гӀадинаб жо лъугьунеб букӀиналъе гӀоло. ولو ترك بعضهما أتى به مع إعادة ما بعده. Гьанже как ахӀулев чияс яги къамат гьабулев чияс как ахӀиялъулги къамат гьабиялъулги рагӀабазасан цо бутӀа жинца тананани, жив вачӀинила гьелдалъун, жинца тараб жолдалъун, жинца хадуб ахӀараб жо цӀи гьабигун цадахъ. Мисалалъе босун, как ахӀул букӀана дица цояб «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьги» гьоркьоб тун. Хадуги дица ахӀун букӀана дальшеги как. Гьанже дица доб кӀочон букӀараб «Ашгьаду ан ла илагьа иллаллагьги» абун, хутӀараб жоги цӀи гьабун гьединан вачӀинила живин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ай, гъоб кӀочарабги жинца абун, дальше жинца ахӀун букӀараб жоги цӀидаса цӀалун гьединан жив вачӀинин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. وولاء بين كلماتهما نعم لا يضر يسير كلام وسكوت ولو عمدا. Гьединго как ахӀиги, гьединго къамат гьабиги бегьизе ккани шартӀаздасан руго, гьеб как ахӀиялъулги, гьеб къамат гьабиялъулги рагӀабазда гьоркьоб тӀатӀала жинца гъоб аби, ай тӀатӀала жинца гъол как ахӀиялъулги къамат гьабиялъулги рагӀаби жинца тӀатӀала гьаби бугила, тӀатӀала ахӀи бугила. Ай гьоркьоб халатаб буцӀцӀун-чӀей ккезабичӀогун, гьединго гӀемер калам гьоркьобе ккезабичӀогун, гьединаб куцалда тӀатӀала как ахӀизеги кколила, гьединго къамат гьабизеги кколила. БитӀараб бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, как ахӀиялъул рагӀабазда гьоркьобги, гьединго къамат гьабиялъул рагӀабазда гьоркьобги дагьаб калам гьоркьобе ккананани, яги дагьаб вуцӀцӀун-чӀей гьоркьобе ккананани, бокьун бугонанигицин гьелъ зарал гьабуларил. Мисалалъе босун, «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» абун, цо калам абун дица цо рагӀи абуна. Гьеб мехалъ «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар» дица абунанани, гьеле гьеб дагьаб калам гьоркьобе кканин абун, гьелъ зарал гьабуларил. Гьединго «Аллагьу акбар, Аллагьу акбарин» абун вуцӀцӀун чӀана дун цо дагьаб мехалъ, гьелъги зарал гьабуларила, бокьун вуцӀцӀун чӀананигицин дагьаб заманаялъ, бокьун дагьаб калам гьабунанигицин гьелъ зарал гьабуларила. ويسن أن يحمد سرا إذا عطس. Суннатаб бугила как ахӀулев вугев чиясеги, гьединго къамат гьабулев вугев чиясеги жинца Аллагьасе рецц гьабизе, ай «АлхӀамдулиллагь» абизе, балъго, ай жиндир ракӀалдалъун, жив как ахӀулаго яги къамат гьабулаго гӀахьаданани. Как ахӀулаго яги къамат гьабулаго дун гӀахьадани, дие суннатаб бугила ракӀалдалъун Аллагьасе рецц гьабизе, «АлхӀамдулиллагь» абун ракӀалдалъун абизе. وأن يؤخر رد السلام وتشميت العاطس إلى الفراغ. Гьединго как ахӀулев чиясеги къамат гьабулев чиясеги суннатаб бугила, жиндие салам кьунанани цо чияс, жинца гьеб салам буссинаби нахъе бахъизе суннатаб бугила, гьединго цо чи ас как ахӀулаго яги къамат гьабулаго гӀахьадани, гъосие дугӀа аби, дуда Аллагь гурхӀаги абун, гьеб дугӀа абиги, гьеб салам нахъе буссинабиги как ахӀулев вугев чиясеги къамат гьабулев вугев чиясеги жив как ахӀун бахъинегӀан, гьединго къамат гьабун бахъинегӀан нахъе бахъизе суннатаб бугила. Как ахӀун бахъараб мехалъ яги къамат гьабун бахъараб мехалъ буссинабилила гъосул салам, гьединго гӀахьадарав чиясе дугӀа гьабилила, как ахӀун бахъараб мехалъ, гьединго къамат гьабун бахъараб мехалъ, «РахӀимакаллагь», дуда Аллагь гурхӀагин абун. وجهر إن أذن أو أقام لجماعة. Гьединго шартӀ буго как ахӀулев чиясеги, гьединго къамат гьабулев чиясеги жинца как ахӀанани яги къамат гьабунани цо жамагӀаталъе, жинца гъоб рагӀизабун ахӀизеги, гьединго рагӀизабун къамат гьабизеги шартӀ буго, гьеб къамат гьабиги как ахӀиги бегьизе ккананани. РагӀизабун ахӀизе тӀадаб бугела какги гьединго къамат гьабиги. فينبغي إسماع واحد جميع كلماته. Цинги гъодинан шартӀ бугеб мехалъ, жамагӀаталъе ахӀулеб ахӀулеб бугонани къаматги какахӀиги, гьеб мехалъ тӀатун ахӀизе шартӀ бугеб мехалъ рекъараб бугила, ай ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда гьеб рекъараб бугин абураб рагӀиялъе баян гьабулеб буго, тӀадаб бугила, цинги тӀадаб бугила, как ахӀулев чияс, гьединго къамат гьабулев чияс, ай жамагӀаталъе къамат гьабулев чияс, гьединго как ахӀулев чияс, жинца цо чиясдагӀаги рагӀизабизе тӀадаб бугила. Гьеб как ахӀиялъулги, гьеб къамат гьабиялъулги киналниги рагӀаби гьагъа жанир ругещина цо чиясдагӀаги рагӀизабизе тӀадаб бугила. أما المؤذن أو المقيم لنفسه فيكفيه إسماع نفسه فقط. Гьанже как ахӀулев чийин абунани яги къамат гьабулев чийин абунани жиндиего, ай дун вугонани дийго как ахӀулев яги къамат гьабулев, дие гӀолила дица дирго нафсалда как ахӀиги къамат гьабиги рагӀизабунани. ТӀокӀав чиясда рагӀизабичӀонаниги, дирго нафсалда рагӀизабунани гӀолила. ووقت أي دخوله لغير أذان صبح. Гьединго как ахӀиялъеги, гьединго къамат гьабиялъеги шартӀ буго какие заман щун букӀин. Как ахӀизе заман щун букӀине ккола, как ахӀизе ккананиги, гьединго къамат гьабизе ккананиги. Ай, рогьалил какил как ахӀиялъе гореб, хутӀарал как ахӀиялъе, как ахӀизе кканани, гьединго къамат гьабизе ккани, какил заман щун букӀине кколела. لأن ذلك للإعلام فلا يجوز ولا يصح قبله. Щай гъоб заман щун букӀине кколебин абунани какие, как ахӀизе ккананани, гьединго къамат гьабизе кканиги, щегорехи, доб бугела как ахӀиги къамат гьабиги какие заман щун букӀиналъе жиб ахӀулеб жо. Эхиялъул шартӀ буго, как ахӀизе ккананиги, гьединго къамат гьабизе кканиги, рогьалил как ахӀиялъе гореб, хутӀарал каказе какил заман щун букӀин. Щегорехи, гъоб бугела как ахӀиги къамат гьабиги какие заман щун букӀиналъе жиб ахӀулеб жо, цинги бегьуларин абулеб буго Зайнуддинеца, махьизеги махьуларила, лъугьинги лъугьунарила, какил заман щелалда цебе как ахӀулеб бугонани чияс. أما أذان الصبح فيصح من نصف ليل. Амма рогьалил какил как ахӀин абунанани, гьеб как ахӀизе бегьулила сордо барщахьералдаса байбихьун. Сордо барщахьанищ, гьелдасан байбихьун рогьалил как ахӀизе бегьулила, щегорехи, нехеца бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъул, асхӀабзабазде жиб аварагас абураб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀакълъунго Билал асхӀабасила сардилъ как ахӀулила, ай рогьалил как, нуж кваназеги кванайила, нужеца гьекъезеги гьекъейин абун. Умму Мактумил вас ГӀабдуллагь абулев бецав асхӀабас рогьалил как ахӀизегӀан, нуж кваназеги кванайин абун, нужеца гьекъезеги гьекъейин абун. Гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло рогьалил как сардил барщахьи байбихьаралдаса бахъараб ахӀизе бегьулел, амма хутӀарал какил заман щечӀогун как ахӀизе бегьуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги гӀелмуялда нахърихьине, гьелда рекъон гӀамал гьабизе, Аллагьас нехее гӀелмуялъулъ бичӀчӀиги кьеги, Аллагьас нехее хӀуснул хатимат, ай ахир битӀун ккеги кьеги, нехеца гьаб дарс гьанив тела, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.